Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kawan-kawan. Salam sehat untuk kita semua. Yap, seperti biasa kita ke muara lagi. Kita pergi memancing. Sebelum itu kita akan cari umpan dulu. Kita akan mencari udang hidup untuk umpan memancing. Semoga hari ini kita masih bisa mendapatkan umpan yang banyak. Semakin banyak udangnya semakin bagus. Oke, lanjut. Saya sudah taburkan peletnya tadi, yaitu bunsing. Sudah kita tabur, tinggal kita coba jala. Oke, lanjut. Oke, kita mulai. Alhamdulillah. Bro. Kita ambil 2 putaran. Sebagian udangnya kita jadikan lauk, sebagian kita jadikan umpan mancing. Bro, nih udangnya bro. Wih, serau bro. Mantap. Wih, gumpal. Besarnya kita masukkan dalam bak aja. Buat lauk. Wih. Oke, terakhir bro, yang paling ujung. Sepertinya untuk umpan mancing sudah cukup. Untuk lauk juga sudah bisa. Alhamdulillah. Udangnya masih oke di sini, sangat bagus. Lebaran terakhir ya.
masih oke lah. Besar udah bro. Besar dongnya. Alhamdulillah mantap. Biasanya kalau yang besar cepat kak di dalam keranjang dia, makanya kita pisah sebagian. Mari kita lihat hasil tebaran jala kita di kesempatan hari ini. Lihat bro, alhamdulillah masih cukup banyak umpan yang bisa kita dapatkan hari ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nih di dalam ini ada juga. Nih tuh. Loncat dia. Alhamdulillah. Nih. Mantap pol. Oke, kita lanjut keluar.
Tenggelam. Wih. Ya. Ya, apa ini bro? Ikannya lama semua ini. Cuman beberapa ekor aja, 3 ekor aja ikan tompel nih. Mari kita lihat. Banyak kelamaannya. Banyak ikan kelamannya. Ini dia bro. Ikan gelama banyak. Ikan tempelnya cuma 3 ekor. Gimana kita ini, lanjut atau pindah ini? Posisi ada Kapten Roy tadi, dia daerah hulu situ lagi dia. Di sini kita mancingnya sendiri aja, daerah lubuk sungai ini. Gitu. Lagi bro.
Oke kawan, kita sudahi mancingnya. Sepertinya mau hujan lagi, kita istirahat. Wih, sudah mau turun hujannya itu bro, udah gelap betul. Inilah hasil pancingan kita pada kesempatan hari ini. Alhamdulillah masih ada rezeki. Tidak ada ikan besarnya hari ini kita dapatkan. Nih ikannya, ikan tompel, ikan jiti, sama ikan gelama. Alhamdulillah masih ada rezeki. Oke kawan, kita buru-buru cari tempat yang aman sebelum hujannya turun. Oke kawan, kita sudahi video mancingnya sampai di sini. Jangan lupa simak terus kelanjutan video-video dari Mancing Berau, dan semoga semuanya bisa terhibur. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di video berikutnya.